Hi Akashwani Aizawl ani Chanchinthar achiar tosil monsange Megawat zasum ni siam chhuathina tur tlong haidal project khwana tur not lungleng bulat long kama power minister pu efroding lianan an malak dan tur thu thar thedar tu te ashilfia HNVT Minister Sila Soivungan Saitwal District Veterinary Hospital Nimin Khan Ahong Fit India Cycling Tuesday to Nimin Khan Mizoram po kalpuitan ani ramchunga anti-pesticide bodhisut masaber lautur lakalaw na itu te vena tur kisan kawach tlangzar ani Megawat zasom ni siam chwa thena tur tlong haidal project khwana tura rahman not lungleng bolat long kama power and electricity department minister pu efroding liana chuan nimin khan press conference nei to thar thedar tu te agoma power and electricity department minister chuan tlong lui khwa tur chungchang soife in tun alandanin tlong hydroelectric project hi Aizawl bul nai not lungleng bola siam tura rahman ani a he project hian Megawat zasum ni pechuak the don ani not lungleng bul tlongluya tui khwa siamani anga asan zong hi meter zasum ni tura rahman ni in village council ram engemoza tui khwa hian chim dona amero chu khwale in ingma achim boilo tura rahman ani tui khwa hian huan lo ramatan na laman lo hector sangni zaria chomrat le parat zawle thlai china na man hector za somrat le pasari vela zaw achim phatura ngai ani tui khwa hi then zol pya ramlai tui kol ho khwa zon vel thleng ahwam don ani he na thok tur hian tender ko to ni in tender evaluation ti mekani a he na hi twang taka thoni chuan thali vel o tur ngai ani kumsang ni somni panga kum lai hol vela chuan DPR hi pe fel be se ni a DPR hi pe fel ani vele Mizoram sarkar chuan he project ti lotling tur hian ku ta thlak ngal don ani Minister pu efroding liana tarlan danin he project hian tui sangkhat pakwa point parok milan cubic meter a kol theido na he project atang kol phetha siam chwana na tui man te chu tlonglui tui kamzel turve na thataka changdo na tu nai Aizawl khopuin thalaya harsat na kan to thin tlonglui atanga tui thiang hlim du khoppam chhautur omlo thina wanga harsat na om thin po asut kyan thei be se ni thu asoibok Mizoram chunga mani kot koi thiamna le in sakna ba ka masona na tho konga ni tina in lo fachin ten ham chatna an nei theine atan din Mizoram Building and Other Construction Workers Welfare Board noya welfare fund siama vo in thlengin mi singkha sangkwa zali somrat le pasari an ziak lut to Akashvani correspondent zona changin MBOC WWB and call to Labor Employment Skill Development and Entrepreneurship Department how to the chuan MBOC WWB Welfare Fund noya hiam India khwale tuini na dik tak nei kumsom beret atanga kumsom ruk inkar kum khat chunga ni som kwatal in hlo fa te chu member ani thei thuan soya member zinga me chenau nen omin lompuin atan MBOC WWB chuan cheng sing khatan pek thin thole hei hian fa pani an nei thleng ahwam thu soin he lompuin na bi khi nau ne tanga tharuk thlenga dil thei thuan soya welfare member kumsom ruk tling chin te thlatin pension cheng sangkhat pek ani chin thote kumsom ruk lin ma anana kher tak emo awanga na thok theilo tan thlatin pension sangkhat ba ka adin munazirin cheng noi khat thleng pek thei ani thu an soibok Let's the department how to that's one MBOC WWB welfare fund to huangzau takadwan ani thu soin member na thona an cheswal an omin damdoi in na dalu ani chuan an luni atanga chiari ni tin cheng sang khat zel an dong thenga natna khizwal le accident tok an omani chuan cheng noi khat ba ka board ina ham that na danga duan an don thei tur thu an soibok heng ba ka hian welfare member fate le khazir na chanpui na po duan ani thu let's the department how to te hian in soibok Mary Elren K Akashvani News Aizawl Mami joined Village Council member Techuan Union Minister of State Ministry of Road Transport and Highways pu ajay tamta chu New Delhi office pu Richard Vanlal mangaya Mizoram MP Lok Sabha Hovin an mu a NH44A 108 siam that watani theina na retender sanction thwai turle Mamit district kong puishang shang te siam thatani theina malak sak turin an nge nani Mamit VC te chuan Union Minister nena NH44A 108 chu thangkhat lian don siamani hnuwa po le siam zo alani lo wangin mipuiten na sataka an torchin thuan thlena abik takin fura inkalpona kong pui thatlo wangin boina le harsat na an tok na sathin ti an thlenani
Mami district chu aspirational district kan angin ngai apoimo thu an thlenani Mami district kongpui thatlo wangin khokar kong inkalpo harsat mai baka red oil palm le thlaidang phur chwa harsat baka thilman asan pha chin thu an thlen bok tun thal chunga NH44A108 chu siam na tur paisa sanction watani lo chuan na kumfura tun ai achat na sadona wangin tun thal chung ngeya asiam na tur paisa department lamin cheng baibel cheza sumruk paruk estimate an siam chu sanction watani theina na malak sak turin an nge nani hibaka hian Mami district chunga khupui shang NH Number 6 Mami de chenga bairabi na chan watani theinan te NH44A108 existing road siam thatle na tur sum sanction wat turin le khotlang kongpui chhalau te siam thatini wat theinan an ngen ngal bok ani Purichat vanal mangai po in Mami district chu Mizoram aspirational district chunani awangin khutlang shwai tu te mamo thlen chu ngai poi mo sak turin nge na Mizoram chu kum khat chunga ro sur hun atama bangin tun working season nge ya NH44A108 chu siam thatni theinan thei top chwa turin ngen boka tin minister chu Mami district lo turin an som ngal bokani po ajay tamta union minister MRTH chuan an thu thlen te chu chak zo kalo bo zui tur thule theito pachwa tur thulo soya remchang ma sebera Mizoram le Mami district to alo zina tum thu asoi bok Chanchinthar hi Akashvani Aizawl atanga puanani AIR News Aizawl YouTube channel All India Radio News Aizawl Facebook page le newsonair.gov.in te Chanchinthar hi ngai thlak le chiar theya da ani Animal Husbandry and Veterinary Department Minister Pusila Soivunga chuan Aizawl District Veterinary Hospital nimin khana honga ahon na inkhom hi District Asian Veti Complex Aizawl ne ani heuna hian Minister Pusila Soivunga chuan thu soin sarkar ma sain bula lo chan to Aizawl District Veterinary Hospital bula laboratory building le veterinary officer quarter khonani chulom umati thu asoya Mizoram churan cho artui le sathiang nimlama ain tawdel lo leti soin district veterinary hospital chu hemikonga mason na thlen thei turata na poimo takani donani ati minister chuan African swine fever wangin ranvul tu ten harsat an setak an tok ti asoya chuti rwalin bedong lawin thei to ban chwa chunzom zelani ati minister chuan sarkar na thokta chu sarkar in ngana anni angin ngai to na tharnen tai male rin om taka na thok turina cha HNVT Hospital po Aizawl mi puite tan sen fak alo ni ngei theinan na thoktu te po thata ka thoktu rin na fui ngalani hehuna hian HNVT department atanga thunei tu te sarkar department shanga ho tu te caution le khutlang shwai tu te le tlomai pol te an telani chongte pi platinum kumsum sari le pangana jubilee lomna longtlai west MLA pusi ngun lian chunga hovin nimin khan nei ani pusingun lian chunga chuan he khwa sat enga din tu le thei top chu alo kai shwai tu te zana chibai bukin mipuikal khom te platinum jubilee chibai buka chongte pi hial kumsum sari le panga hial alo tlingta ezon na le zerna lama po ma son zel tumni se ati politics thlichia le tuinua inchiala vin Paul Caution le party shang te poni se khutlang tanril rumun khat put turani ti khutlang chu Chanchinthar te kutai ngat to khutlang mangaya khutlang tan mason na kong dabzela chulani ati LADC executive member le bial tu MDC ni bok pu endu laltlan zara po inthu soin zirna lama mason tura chanim ngai thara khutlang masona chakle thazok an nei theinan nasang le tha thokthei turin zirlai te fuya khutlang final le thiang ni hlimna lama chaktaka mason turle khutlang nuam siam turin mi puite tho ho puya asomani Longtlai district chung chongte pi platinum jubilee lomna khun hi chongte pi mini sports complex man ni in pusilan mun moina kai shwaya he khosat eng tu pukwai chikat tupa puthang khu ma chuan jubilee lungphum ahonga jubilee organizing secretary pu emlal hulianan pukwai chikat chanchin soibok zai thiam zai le namlam te clear ho ani Fit India Movement Pwala Fit India Cycling Tuesday campaign chu Aizawl le Thienzawl zomvekani Sports Authority of India le Sports and Youth Services Baka Mizoram Cycling Association tenen chang hoin he huni man ani nimin jing khan mi somsari vel chu Aizawl walpa holkota pungkhomin nitin minute somthumtal taksa soizoi tura thutiam an chamba ka thir sakor mangin an intlan siaka thutiam chamrwal hi sai regional director pul lian min than chuan akai shwai ani nimin khan Assam Rifles chuan lungpu ka puan thui zirna honga he huna hian lungpu khomi somni vel te puan thui zir tir ani
Science and Technology Minister Dr. Jitendra Singh chuan nimin kha New Delhi India rama anti-pesticide bodisot masaber hlotur laka inlo nei tu te ve na tur kisan kawach atlangzar thu chwa siamin Science and Technology Minister chuan he thomno hi lo nei tu te hlo thana damdoi wanga harsat na an to thin laka inve na tur duan ni asuk thei tur siamani kisan kawach chu lo nei tu te himna ta na duan ni in lo nei tu te hna kisan kawach sud bech masaber hi sem ani bok Chanchinthar puanti top mai tlang pui megawatt za somni siam chwa thena tur tlong hydel project khwana tur not lungleng bula tlong kama power minister pu efroding lianan an malak dan tur thu thar thedar tu te ashil fia HNVT minister pu si la soivungan Aizawl district veterinary hospital nimin khana hong fit India cycling Tuesday chu nimin Changkhan Mizoram po kalpui chan ani ramchunga anti-pesticide bodisot masaber low tour laka lo nei tu te vena tour kisan kawach tlangzar ani chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani